King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Pegunaman tala pu ngeni ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning infierno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mo kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mo kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralam keng tatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan a mayap a pastul, lalung-lalu na ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Lourdes Patdu, Josephine Patdu Villarino, Miss Corazon Nicdao, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Jaime and Angelita Gopez, Eliza Borlat, Homer and Vilma Valencia, Chona Miranda, Crisando Simbul, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Gopez and Nuki siblings, Remio Soto, Angel Capili Sr., Kiara Faye Bolus, kambe ra reng karelang pamilya. Para king quick recovery da ri Prudencia Lagman, Mirna Lagman de Dios at Abelina Dizon. Para king complete healing da ri Dan Concepcion at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na i Antonio Cunanan king kayang 40 days. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Apung Daling, Apung Castor, Rafael, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Nolly Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Isabel, Elisea, Teodora, Wilfredo, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren, Gambi, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Hilarion, Salvador, Mirna, Pedro, Jose, Marian, Vicente, Jaime, Ingrid, Norberto Jr., Aurora, Alegre, David, Rebecca, Desider, Shirley, Rainier, Rafaelita, Ronald, Asuncion, Rafael, Marita, Andrelito Jr., Ofelia, Gorgonia, Felipe, Emiliano, Romeo, Ricardo, Alipio, Basilia, Josefino, Domitilla, Gloria, Maria Carla, Luisa, Orlando, Salvador, Beda, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. anak nang meyabus, piging tau mekisaup-usal tamu, balang daya mipu na ban miligtas tamu, at king ipasinun na katamu. Magsaya, magsaya king kaligtasan, mageni pa at anak naman, at king Espiritu, Purian taya ing Ibpa a meto sikluban, purian taya ing Anak a meto lelangan, purian ye ing lugud na alang kayapan, purian ye ngeni kapilan pa man. Magsaya, magsaya king kaligtasan, mageni pa at anak naman, at king Espiritu, Purian taya i Jesus, anak nang mengabus, meging tau at mekisaup-usal tamu, balang daya mipu na ban miligtas tamu, at king ipasinun na katamu. Magsaya, magsaya king kaligtasan, mageni pa at anak naman, at king Espiritu, Purian taya ing Ibpa a meto sikluban, purian taya ing Anak a meto lelangan, purian ye ing lugud na alang kayapan, purian ye ngeni kapilan pa man. Magsaya, magsaya king kaligtasan, kambe ning Ibpa at Anak nang Juan, at king Espiritu, kasanmetung da, purian ya't paligayan ngeni't kapilan man. Purian ya't paligayan ngeni't kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king Domingo na ning Santisima Trinidad. Oyni ing tatak na ning balang metung kekatamung talasalpantaya, king atin tang metung a Dios, king atlung persona, ing Ibpa ning kabiasnan, ing Anak ning lugud, at ing Espiritu ning sikanan. Ya sanang aranasan tamu iti king bie ning kekatamung kasalpantayanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran, antimo ing karampatan Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lagi namit, matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapagligtas, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubusalan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona. Manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Metung a Dios, tutu at mabibie, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Nung pagaralan yu la ring banuang mengalabas, ala kayung abalu o damdaman a milyari, anti ing milyari king aldo iti, manibat na inyang lelangan ne ning Dios ing yatu. Atin na waring taung antimo kekayu a mekaramdam king siwala ning Dios a manibatan busal na ning api at kaybat e ya mete? Atin na waring metung mu mang Dios a migkapilit ilwal ne para keya ing balayan a atyu libutad ning aliwang bansa king kapamilatan ning pagsubuk, bage, pagmulalan, gera, a anti ing ikit yung depat ning Ginung kekayung Dios karin king Ehipto? Inya sukat yung abalu at tandanan manibat ngeni, king ing Ginung Dios, ya ing Dios ning banua at ning yatu. Ala nang aliwa pang Dios subali keya. Inya pamintuan yu la ring keyang utus at tuntunan a pisyag ku kekayu ngening aldo iti, ban mipakayap kayu at ding anak yu, at manuknangan king kapilan pa man king labuad a pagkalub na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Melalang ya ing yatu king metung nang amanu, minutus ya mu at sabla-sabla keyang pepalto. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban nong pamangan. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Ing Ginu yang kekatang panaligan, talausuk at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu ban maging keyang sarili. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Detang tutuki king agyag na ning Espiritu ning Dios, anak na la ning Dios. Uling ing Espiritu a pigkalub na ning Dios kekayu, e na kayu papalyarian alipan, ba kayung pasibayung mangatmung takut. Bagkus papalyarian na kayung maging anak na ning Dios. Potang ausan taya ing Dios, Tatang, Tatang ko. Patutuanan na ning Espiritu ning Dios king kekatamung espiritu, king itamu anak na katamu pin ning Dios. At anti na ning anak na katamu, talapagmana na katamu ning Dios, at kayabe na katamung talapagmanang Kristo, nung darake tamu king kasakitan nang Kristo, mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas at ning alang kapupusan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 a alagad king Galilea at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da keya, siniklod la arapan na, bista man ding aliwa, mikakunu la pa. Lepitan nong Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu miyabie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Aro, malulam la naman. Mayap a yabak pu. Ayan. Pota pu kanung sasali kang nanumang produktu, abalu meng produktu agpang ketang kayang ausan dang tatak o ausan da pung trademark, ne pu. Sige na mu, subukan da kayu nung balu yu reng tatak o trademark. Nung sali kang panulu, ngana pin, "Huwag mahihiyang magtanong kung may Right Med ba nito." Nanu ya pu ing tatak ning Right Med? Check. Lawen me kanu nung atin yang check, ngana. Nung atin yang check, ya pin ing Right Med. Nung alimbawa naman sinimba ka ngeni at bayu ya ing kekang imalan, medyu makabural kang bagya salu. Sige, pibural-bural me. Bakit? Kasi ating meliling buaya keni. Nanu ing t-shirt mu? Olen mu na, balu ye, Lacoste, ne pu. O nung halimbawa, minum na ka mang beer, buri mu itang masikan, ngara pin, may sipa, ngana. At kaybat, atin yang kabayu, nanu ya? Talaga kayu, balu yu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ren deng tatak, balu meng tambing nung nanu ya itang insinya na, ne pu. O nung halimbawa ing boksingero, linub ya keng ring, saka ya mengurus, nang sabian mu? Katoliko ya, nga mu, ne pu. Potang halimbawa, linub ya keng basketball, usu sa ing basketball, atin yang Liga Mayor kekatamu ngeni, makulor, ne pu. Sung linub ya ing anak, saka ya kabang pupulai ya, mengurus ya, nang sabian mu? Ah, Katoliko ya. Mamangan ka keng restaurant. Kaybat ing siping mung table, bayu ya mengan. Ngana. Nang buri nang sabian, Katoliko ya. O yan kasi, ing tatak tamu, ne pu. O yan ing kekatamung trademark, ika nga. And that mark is an indelible mark. E ne milako keka yan. Ya pin ing tatak na ning Santisima Trinidad, ing lupa na ning Dios Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Ini tinggap taya, magumpisa pa nyang mabinyag tamu. Nya pu nung pepabinyag yu reng anak yu, anyang itamu mismung mabinyag, o kaya menganak kang binyag, damdaman ming pari, potang itugtug na ne ing holy water king anak nang sabian na, "Bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo." Aliwa pu yan ing yutus na ning Apung Ginu kening Ebanghelyo. Anyang tinubud no reng alagad, "Gawan yu lang disipulu ku ring sablang tau," ngana. "Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritu Santo." O ita pu ing pangabinyag tamu. O ita ing meging tatak tamu magumpisa pa anyang mabinyag tamu. Anya pin naman, itamung ating tatak king Santisima Trinidad, kalupa taya ing Apung Ginu. Tatak Apung Ginu tamu, lupa tamung Apung Ginu. Pero makananu tang maglupang Apung Ginu? Kilalanan taya pu, makananu tayang papasyag ing Santisima Trinidad. Potang mangurus ka, obat mu ing kanwan yang kakabit mu keng Ibpa? Obat ing Anak kenyang salu? Obat ing Espiritu Santo karenyang takde? Bakit? Kalamba yu neng gagawan, ne pu. Pero dinan tayang kabaldugan ngeni. Ing Ibpa, kakabit taya keng kanwan, uling o ining tanda na ning kabiasnan. O yan ing tanda na ning wisdom, knowledge, ne pu. At ne kabiasnan ning Apung Ginu. Nya pin potang halimbawa, mig-outing kayu. At kaybat ikit mu, bunduk ya man yan, falls ya man yan, dagat ya man yan, nanung sabian mu? Kagaling ning Apung Ginu, kasanteng nga mu, kabiasnan na ning Dios, ne pu. Potang halimbawa, daralan kang mialiwang kapagsubukan, kaybat kanita, bigla-bigla, mika solusyun ing e gana-gana. Kabiasnan na ning Apung Ginu, nga tamu, ibie ne nung kapilan me kailangan. Neng kayi pu e mu manaranasan ini, nung e yu pa aranasan ini, kauli yu, marap kayu mu pu keng salamin. At sabian yu keng sarili yu, "Santing mu," nga mu. Obat kalagu mu, nga mu. Obat malagu ka. Obat atin kang bie. Obat kasanting na ning proportion ning katawan mu. Kasi, lelangan na ka ning Apung Ginu. Ing Apung Ginu, king kabiasnan na, lelangan na ing sablang bage. Mayayakit man o e mayayakit. He is our Father. He is our Creator. At ne king kabiasnan, anya pin ing kabiasnan makatalaga para kaya. Well, ini pung kadwa, mekad aintindian ta neng tambing. Obat mu ing anak, keni yang salu, keng panglibutad ning salu. Nanu ing atyu keng libutad ning salu? Pusu. Ing lugud na ning Dios. Ing Dios, pisyag ne ing maragul nang lugud kapamilatan ning Anak. Anyang ya mismu, midinau ne ing bie na, ba na katang ikabus, ba na katang iligtas, ba na katamu pung itimawa king kekatamung pangayalipan, king kasalanan, at king kamatayan. Binye na katamung kalayan. Kaluguran kung kapatad, ing lugud ning Apung Ginu, wagas, dalise, tutu, alang pantunan kapalit. Ya pin ing lugud a ini, ya sang manatili kekatamu. Obat mu ing Banal a Espiritu reng kekatang aduang takde? Deni pu kasi kanung aduang takde a reni, ila reng kumbaga, pekamasikan kaparti na ning kekatang katawan. Anya yang gagamitan tang pamuat e. Wa tutu, reng gamat tamu, pwede mu lang pamitbit, ne pu, yang mag-weights ka o kaya mag-gym ka. Pero at a certain point, manikal ka. E na kalupa nung ing mabayat mung daralan, pisanan me, kebit me king kekang pago, mas adala meng masalese. O yan ing Banal a Espiritu. Dinan na kang sikanan, dinan na kang power, kumbaga. Nya e wari, anyang milabasan a Domingo, nanu pu kasi inyang milabasan Domingo? Atlu na lang makatanda, Ginu ku. Pentekoste, wari reng alagad, ala nong bie, ala nong pag-asa, ala nong sikanan, kamulan takut, anya pin atsu la king metung a kuartu. Kaybat ing Ginung Jesus, pengisnawanan na la, pigkalub ne karela ing Banal a Espiritu. Mengari mu nga sabi tamu sigurung pepasiknangan nong pasibayu, mikasikanan la lub, mibalik ing pag-asa karela, midinan lang sigasig pasibayu, anya ngeni tutubud na la para manaral king mabilug a yatu at binyagan da la ding sablang tau. Kaluguran kung kapatad, o reni ring kekatamung lupa, o ini ing pawagan a kekatamu ning Apung Ginu nung tatak tamu king Santisima Trinidad, atin tang lupang Ibpa, atin tang lupang Anak, atin tang lupang Espiritu Santo. Nanu ing buri nang sabian? Makanyan mu wari, na potang tutuldu me ing kekang kanuan anting Ibpa, sana ing kabiasnan manatili kekatamu. Ing balu tamu nanu ya ing marok king mayap, at pane meng pipilinan ing mayap. Balu mu nung nanu ing mali king ustu, at pane meng pipilinan ing ustu. Ing banal ampo ing kasalanan, at pane meng pipilinan ing kabanalan. Uling oyan ing pisyag tamu anyang mabinyag tamu, e wari, pota pung Easter Sunday, ulit-ulitan taya ini, nanu ing gagawan tamu? Rejection of sin and profession of faith, ne? Isakwil tamu ing marok, isakwil tamu ing kasalanan, isakwil taya i Satanas, at ipasyag taya ing metung a Dios king atlung persona, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. O ita ing kekatang lupa, anting Ibpa, ing kayang kabiasnan, ya sang manatili mu naman kekatamu. Ing Anak, balu ta ne ini, ing lugud na, alang angga, alang kasimpara, wagas, dalise, e manintun nanumang kapalit. At ing lugud a yan, ya mu naman sanang ipasyag tamung lugud kareng aliwa, at yang manatili kareng pusu tamu. Lugud alang pamag-imbut, lugud alang pangamakasarili, nune ing lugud ning Dios, wagas ya at dalise. At ing Banal a Espiritu, mialiwa na pung kasakitan, mialiwa na pung pagsubuk, mialiwa na pung arapan tamu aldo-aldo, neng kaitutu kababayatnan na ka, pero sung pinusan mu la kareng pago mu, mengaring ing Banal a Espiritu yang munye sikanan keka, yang munye sigasig keka, yang munye bie keka, ing Banal a Espiritu. Nya pin pu anyang maleldo halimbawa, atin ko pung ikit a magdalang krus, bibitbitan yeng makanyan. Ala, ne pu, uling e kami sadsad, keng pago karin mekabit, yan ing Banal a Espiritu ing sikanan tamu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing tatak tamu, tatak tamung Apung Ginu. Nya pin, lupa tang Apung Ginu. Ing kurus a yan, ing pamangurus tamu, ing Ibpa, ing Anak at ing Espiritu Santo, atyu ya king balang metung kekatamu. Nya pin, nung tatak yang Apung Ginu, tatak lang Apung Ginu, tatak la namang Apung Ginu reta, at ikayu tatak kong Apung Ginu, e di metung tamu mu tatak. Ne? Nya pin, we have to live according to our identity. O ita ing tatak tamu e. Nya pin sana, nung makananung ika ampo yaku, metung tamu mu tatak, e di buring sabian, metung tamu mu. Mikakapatad tamu king metung mung Ibpa, metung tang balayan king kinabus na ning Anak, at metung tamu pung kawan na nung nukarin ing Banal a Espiritu pagkalub na ing sikanan na king balang metung. Ngana pu, it is a mystery. Tutu, e taya pu fully a-comprehend, e taya kuang apakibaluan ing misteryu ne ning Santisima Trinidad. Uling nung abalu taya, e ne misteryu, ne pu. Pero manatili yang misteryu. At itamu, wa man e taya abalung todo-todo keng kaisipan, pero akwa tayang aranasan. Potang kikilalanan taya ing tatak tamu anting tatak ning Apung Ginu, biasa, malugud, masikan. Nya agyu meng arapan ing yatu. Anya itamu ngan pu ngeni, abe-abe, ausan taya at patutuan taya ing tatak a ini. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yu ing Espiritu, tairan na katamung manalangin king Ibpa, samantalang magsalita tamu para karing balayan ning yatu at ding karelang pamangailangan. Ngatamu ngan pung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang e maniwala, manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa at king Ibpa ring sablang tau, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng tatakut king Dios, manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, at kapilan man malugud a Ibpa, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng mimisip a pepaimburisan no ning Dios, manalangin tamu king kabubugtangan nang Anak ning Dios, a manatili kayabe tamu aldo-aldo king kapupusan ning panaun, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng e manalangin, manalangin tamu kang Kristo, at tatalan king sablang upaya karing banua at king yatu, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng manalangin king Dios kareng aliwang paralan, manalangin tamu king Espiritung mamale kekatamu at mamantabe king kekatamung pamanalangin, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng magsalita tungkul king Dios, manalangin tamu king Banal a Espiritu a migsalita kapamilatan da reng propeta at ning ebanghelyu, at ngatamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning Espiritu a manalangin ibat karing pinubluban mi, ibili mo ring matampang amanu karing labi mi at ding ustung masabal karing pusu mi. Mipuri ya ing lagyu mu ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryu ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu, atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya. Dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios. Mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentung tinggap mi, pagdalan nong kalusugan ding katawan mi't kaisipan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristo. Amen. Mapilan pung announcement, lukluk ta pa mu. Ala pung second collection, e ko migaganaka. Announcement pu para king Kumpilan 2024. Agkatan la ring anggang pengari at guardian da ring anak a mag-grade 4 o migit pa king daratang a pasukan, ban ipalista la para king Kumpilan ngening banua. Ding makatuki ila ring schedule ding registration. June 1, 2024, Saturday, at June 8, 2024, Saturday, at 8:30 a.m. until 11 a.m. king Parish Hall ning parokya. Kareta naman pung makatuknang king Barrio Bulaon at Barrio San Rafael, atin mu rin pung registration karing bisitas karing parehung schedule. Pakidala la pu ring baptismal certificates da pu ring anak at makipagdala kayu naman pung black ballpen. Paganaka pu na maigpit lang tukian ding schedule da ring registration, uling no late registration pu, at no baptismal certificate will mean no registration. Additional pung kapabaluan, kasalukuyan la pung midadala ring imahe na ning Jesus, ing mayap a pastul, kambe ra ring patulunan da ring balen pastulan karing bale sakup da reti. Pauli na pu niti, misasundu ya pa mu rin pu ing kekatamung Black Rosary Mass, ding makatuki ila ring schedule ngening paruminggu. May 27, Monday, San Vicente at Block 122. May 28, Tuesday, San Antonio, Block 57, Lot 1. May 29, Wednesday, Potrero, Block 107 to Block 108. May 30, Thursday, Santa Ines, Block 140, Lot 2. Bilang pamupus kaniting selebrasyon ning Flores de Mayo o ing pamiparangal kang Maria, ing pekamalagung bulaklak, mikaparada tamu pu at prosesyun ding imahen ning Birhen Maria king daratang a May 31, aldo Biyernes. Ing pamitipun king pisamban, itang alas 4 ning gatpanapun, at ing parada o prosesyun magumpisa yang alas 4:30 ning gatpanapun, at kaybat na nita, tuki ya ing pamagmasusi king banal a misa. Kaniting misa, midala lang pasibayu king pisamban ding imahen a megamit karing Black Rosary da ring balang pastulan. Ita mu pu at dakal a salamat. Bisa ku naman pung pasalamat kareng egana-ganang me-greet napun keng social media. Napun pu kasi, lima na kung banua keti king Bulaon as your parish priest. So I celebrated my fifth year anniversary as parish priest of Good Shepherd. Karen pung egana-ganang mig-greet, dakal pung dakal a salamat. At makanyan mu naman pu, mangutang la, mamusit la, ing pung celebration tamu for my fifth year anniversary will be on May 31, ita pung kapupusan na ning Flores. Nya sana pu, mikit-ikit tamu ne pu. Opu. Thank you, Ma'am Agnes. Ika bisita ku kanyan. Alalungan deni. Ne pu? Opu, salamat pu. At kaybat pu, kalupa nita sadya, reta pung tutuking makatalatag mag-block rosary mass, reta pung offerings tamu, pasibayu, paganaka ku, e la pu keng paring mataba, detang offerings nune, munta la pu king pondu ning pastul, a kekatamu pung panyaup, keng daratang fiesta na ning Sagradong Pusu as our, balamu mu pamamie kasaupan keng second quarter. Atsu tana pu keng second quarter, nya pung March, anyang anniversary memie tamu, ngeni pu fiesta ning Sagradong Pusu, tutuki pu kanyan, September, birthday nang Mama Mary, at itang pinaka bongga tamu yapin ing December Secret Santa, ne pu. Dakal pung dakal a salamat king kasaupan at pamanantabe. And I believe, oy, ini pu ing BEC tamu, itang mipapanduang tamu, mipapanyaup tamu, mipapagmasabal, mipapagmalasakit. Nya dakal pung dakal a salamat kekayu. Talakad kayu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.